Banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok Naath, banɛ raan ŋi̱i̱c kɛ gɔ̱a̱r ciöt ŋɔaani. Ciöt ŋɔaani ce̱tkɛ ciöt leyni tin kɔn dɔ̱ŋ dee raan kä ŋa̱c. So gɔ̱a̱r ti diaal kɔn la go̱r kɛ lo̱ŋ la jɛn a duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan dee gɔ̱a̱r ciöt duɔ̱ɔ̱r dee rɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ɛ jiök ni gɔ̱a̱r ciöt leyni dɔ̱ŋ dee rɛ kä gɔ̱a̱r. Nɛmɛ ɛ lony, yak, guɔ̱r, thil, kɛɛw, guɔ̱r, wan, thuan. Kɛ ti ti nɛn kɔn kɛ ti canɛ kɛl min woc rɛydiɛn. Kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ thi̱n. Ma go̱r kɔn duɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɔn ŋuan dee kɔn gɔ̱r kɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ guäthni. Sorry, nɛmɛ cɛ lɛ guɔ̱r, nɛmɛ ɛ guɔ̱r, nɛmɛ ni ɛ ɔ. Okay, ala ɔ. Di nɛ nɛm ɔ mɛ kɛnɛ ɔ mɛ tekɛn kɛ dääk. Bä moc kɛ biɛl mi go̱l. Okay. Guɔ̱th mɛni mi ji̱n gui̱cä. Yep. Okay. Deri jek ɛn ɣöö ca gɔ̱r kɛ ɔ, ɛ ɔ nɛmɛni. Nɛmɛ dee kɔn lɛ lɛ tha kɛ ɔ amɛ, 'cause nɛmɛ cɔal i̱ ɣɔa. Ɣɔa ala ɣɔ̱ kɛ ɣaa thuan. Nɛmɛ dhal ji̱ kɛ dɔ̱ŋ do̱r raan dee naŋ kɛ jɛ. Ala nɛ go̱r ɔ just mi go̱r i̱ kuɛn, and then go̱r yɛ tin bi kɔn kuɛn kɛ nhiam. Ɛ ba nhiam mɛ la nɛmɛ ni kɛnɛ rɛwdɛ. Nɛmɛ. Cik mɛ nɔmɔn tɛ cual i̱ lo̱k. Nɛmɛ kä ruaadɛ mi di kui̱cɛ mɛ, nɛmɛ ni ɛ nya kä ruaadɛ. Bi kɔn kuɛn nɛnɛ lo nya. Bi nya bä kulɛ ɔ ben lo nya nɔmɔ. Wanɛ kä mɔnɔ diɛn. Kuɛn nɛmɛ kɛ nhiam ya kɛnɛ a dee naŋ dee. Ya kɛnɛ a cual i̱ ya. Mini ka mathin nɛmɛ ni mini mathin bɛ inɔŋ ŋu. Ya ka yak bɛ inɔŋ yak nɔnɔ. Can wee gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɛk dɔ̱diɛn. Ɛ ga kɛ wu kɛ ɣɔ. Ti mi go̱o̱rɛ bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ gua̱a̱th ɛ dan ŋi̱i̱c kɔn. Ŋäc kɔn ɛ can ŋi̱i̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ tin cual kɛ bani yuali rɛɛ bani kɛnɛ bani cɛk jɔwdiɛn. Ala ba nhiam ɛmɛ nɛmɛn ɛ ga. Ga mɛ cual ɛ ba in cɛk jɔwdɛ. Ba cɛk jɔwdɛ la ja guɔ̱ɔ̱rkɛ ɛ bani yuali kiɛ rɛɛ bani ce̱tkɛ mɛ tekɛ wu kɛnɛ ɣɔ gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Wu kɛnɛ ɣɔ mɛ nɛmɛ ɛ wu, this one, nɛmɛ ɛ ɣɔ. Kɛn da̱ŋ rɛw kä ti ti ɛ ba yɔlkä kɛnɛ rɛɛ bakä ɛnɔnɔ. Ba ti kɛn kɛ cualɛ kɛ wɔ. Ala wu bi naŋ ala wa mi kuɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛn go̱o̱r lo̱ŋ bi ŋa̱c gua̱a̱th nɛmɛni, nɛmɛ ɛ ba in da̱a̱n in cɛk jɔwdɛ. La jɛn in da̱a̱n la lath la guut kɛ ba in cɛk jɔwdɛ la tuɔk kɛ riɛt. Ba tuɔk riɛt kɛ jɛn bi guut ɛ bä kɛ riɛt. Tha̱a̱ŋ gua̱n ba mɛ mi cual kɛ mɛ ba ɛn ba yuali kiɛ rɛɛ bani bani. La kɛn wi̱i̱ a guut kɛ riɛt, but ca ka tuɔk kɛ riɛt kä thok naath kan thilɛ jɛn mɔni. Mi dɔ̱ŋ ca wä tuɔk kɛ riɛt la tuɔk kɛ mi cual kɛ ɣa. So nɛmɛ go̱o̱r jɛn ɔ bi käp kɛ rɔ kɛ ce̱tkɛ ŋu nɛmɛ ɛ guɔ. Mi loc kɔn jɔk kɛ math gua̱a̱th ɛmɛni kɛ bi kɔn kulɛ tëë ŋäc thi̱n. Dee kɔn nɛmɛni ɛ yak canɛ kɔ pɛl nɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛn go̱o̱r jɛn ɛ nɛ ga kɛnɛ wä cual ɛ guɔ. Bi ra bi cu mathin bi inɔŋ guɔ̱r ra. Kɛ nhiam kɔn ya kuɛn ni tukdɛ bi nɛ mi ben. Okay, car ran moc kɛ example gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ nhiam tin ɛmɛ. Nɛmɛ cualɛ di, cualɛ tha. Okay, ɛ tha. Ku ɛ tha rɔmɛ nɔnɔ. Canɛ tha kɛnɛ i̱ canɛ kɛ mat ba cɔl i̱ thi. Bɛ la thi ɛn ɛmɔ. Thi. Mi guurɛ nɛmɛ, nɛmɛni, nɛmɛ jɛ ɛ la. Bi lɛli thi, la, thil. Ɛnɔnɔ, bi thil, bi ɛ jek. L, l, di nɛnɛ, thil. La, ce̱tkɛ lul, ce̱tkɛ luak, la tuɔk jɛ ŋuani la ni cäŋ. Nɛmɛ bɛ la ŋu bɛ jɛ nöŋ thi, L. So diɛw jɛn tämɛ dɔ̱ŋ bi käp mɛt. Wanɛ kä cätdɔ̱diɛn gua̱th mi nyɔk. Kä kɛnɛ ɛ cɔalɛ kɛ. Ɛ kɛ ɛn mɔ ci kɛ. Kɛ. Ko ɛ mi ca wi̱cdɛ tuɔm kä rɛw, nɛmɛ ni ca wi̱cdɛ tuɔm. Okay, nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Min go̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö min nhiam duɔ̱ɔ̱p dan deri rɛw ti deri kä kuɛn kɛ jɛ jɛn go̱r kɔn. Ɛ kɛn mɛ ɛ kɛn ben. Ba cɛk jɔɔr ɛn mɛ ɛ kɛn bɛ rɛc. Bi nɛmɛ bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö dee kuɛn di cikɛ te ɛ kɛ. Mi kɔn wä math naŋ kɛ, kɛ, wä, kɛw, wä. Bi wä bä ben kɛ kɔr bi nöŋ kɛw. Ɛnɔ, bi kɛw bä ben. Wanɛ kä mi rɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ. Nɛmɛ ɛ ga kɛ wu kɛ ɔ. Kä ruaar nɛmɛ cɔalɛ guɔ. Ɛ guɔ nɔmɔ. Min ram a thi̱n. Bɛ inɔŋ ŋu, bɛ inɔŋ guɔr. Cɔalɛ guɔ. Nɛmɛ cɔalɛ guɔ kɛ ra bɛ inɔŋ guɔr. Min nhiam canɛ nɛmɛ min guic, min nɛmɛ guic gua̱a̱th mɛ. Nɛmɛ ɛ ga kɛ wu kɛ ɔ cɔalɛ guɔ. Ti kɛn kɛ dee kɛn nɛmɔ. Nɛmɛ cɔalɛ di, cɔalɛ guɔ. So kɛ go̱o̱rɛ bi kulɛ ŋa̱c nɛmɛ ɛ guɔ, nɛmɛ ɛ guɔ. Okay. Dɛɛkdiɛn ɛŋu, dɛɛkdiɛn ɛ kɛn rɛw ti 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 pay kɔn kɛ guic tini. Ala nɛmɛ ɛnɔ kɛnɛ jɛn mɛnɛ. So bi dɛɛkdiɛn bi cu ŋa̱c ɛn nɛmɛ ɛ ɔ, nɛmɛ ɛ ɔ, nɛmɛ cɔalɛ guɔ, nɛmɛ cɔalɛ guɔ. Mi wi̱i̱ ram a thi̱n kɛ te right now ti kɔn kɛ ra, ramɛ ni kɛnɛ ramɛ di nɛn ɣöö cɛɛt kɛn, right? Ɛ kɛn ran te kɛl tɔn mi ji̱n guic jɛ. So kui̱c ɛmɔni ra kɛnɛ ra thilɛ kɛ riɛk cɛɛt kɛ kɛn diaal. Dɛɛkdiɛn ɛ jɛn te dɛɛr ɛ jɛn mi a thara kɛk ɔ kɛnɛ mi ka̱n thara kɛk ɔ. So jɛn a dɛɛkdiɛn. So mi nhiam gua̱a̱th ɛmɔ ti kɔn kɛ ŋu, ti kɔn kɛ guɔ, r, guɔr. Kɛnɛ mɛ ti kɔn kɛ guɔ, r, guɔr, bɛ inɔŋ guɔr. Rɔɔdɛ kɛp kɛn nɔnɔ. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ɛ wa kɛ a, wa, cɔali wa. Mɛ la guut ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɔalɛ na. Nɛmɛ ni cɔali na. Wa, n, wa, n, wan, ɛnɔnɔ, wan. Bɛ inɔŋ wan. Mi nhiam la mi a kuɛn ni ban cɛk jɔwdɛ kɛnɛ ba yɔl kɛ min guurɛ, bɛ inɔŋ wan. Gua̱a̱th ɛmɛ ciö lɛn jɔak, nɛmɛ ɛ tha cɛ dɛ mi ŋäc kɔnɔ, kɛnɛ ti̱ti̱. Ɣɔ kɛ ɣa kɛ ɣa, cɔalɛ kɛ ɣɔa, ɣɔa, tha, ɣɔa, n. Bi na cu jek bä ni kɛ kɔr, na pay kɔr ruac thi̱n tämɛ, this one. Bɛ inɔŋ tha, ɣɔa, na. Thuan, bɛ inɔŋ thuan. Ɛnɔnɔ. So nɛmɛ dee la luäk duɔ̱ɔ̱r lo̱ŋ gua̱a̱th dan go̱o̱r jɛn ɣöö deri thok na deri ŋa̱c thi̱n. Go̱o̱r jɛn ɣöö bi ti kɔ̱kiɛn bi nyɔk mi käk kɛ, kɛ ɣöö dee tek, dee kulɛ tek ɛ ŋäc kä tin kɔn tin mi ca wä ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn mɛn moc kɛ mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ mi dee kɔn guic ɛn ɣöö dee naŋ i̱di kiɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ kuën kɛ jɛ. Bä kɛ gɔ̱r, kɛ ɣöö bia kulɛ tek ŋäc. Kä mɛn daan ɛn dee rɔɔdɛ, you know. Gua̱a̱th ɛmɛ bä ti tɔt bä kɛ gɔ̱r, ti dɔ̱ŋ dee kulɛ ŋa̱c. Bi go̱rɛ bi kɔn kɛ kuën ɛmɛth. Okay. Kɛ ɣöö bi kulɛ ŋa̱c. Wä kɔn kɛ, okay, del. Okay, sorry. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ bä mi tɔt bɛ la̱th thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Yɔ, bi dɛɛkdiɛn bi kulɛ ŋa̱c. Okay. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn jɔak la̱thä. Okay. Kɛn tini tin go̱o̱r kɔn banɛ ŋa̱c. Ti̱ti̱ mi nhiam, min bi kɔn ŋa̱c nɛmɛ ɛ ja kɛ i̱ kɛ ɣöö. Okay, nɛmɛ dee naŋ i̱di mi ɛ ji̱n. Mi ni ɣɔn kɛ kɛk bä. Min nhiam gua̱a̱th ɛmɛ ja kɛ i̱ kɛ ɣöö. Nɛmɛ cuali jiö. Bi ka̱m min mathin min i̱ ka̱ naŋ bɛ i̱ nöŋ, bɛ i̱ nöŋ jiök. Jiökä, jiök. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ nya kɛ a kɛ wa. Cuali di dee naŋ di, cuali nyaa. Nyaa. Ɛ nyaa te min wa min i̱ mathin. Nyaaw. Nyaaw. Bi wa bɛ wä ben nyaaw. Nɛmɛ ɛ ŋu? Ɛ nyaaw. Can min wä dɔ̱diɛn ɛmɛ, nɛmɛ ɛ nya kɛ a. Cuali nya. Ti kɛn kɛ dɛɛk kɛ min nhiam gua̱a̱th mɔ ɛ nyaa, nyaa, gua̱a̱th mi cɔ bi na nya. Kɛ wa. Bɛ i̱ nöŋ mi cual bɛ i̱ cɔŋ mi cual i̱ nyaw. Thilɛ mi cual i̱ nyaw kä thok Nuɛr, thilɛ mi cual i̱ nyaw. Okay. So correct dɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kiɛ mɛn dee kɔn ka̱n, correct dɛ nɛmɛni. Nɛmɛ ciɛ correct. Mi cual kɛ mɛ nyawä ciɛ correct kä thok Naath. Nyaaw ɛ jɛ la correct ɔnɔ. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ya kɛ a kɛ ŋa. Mi nhiam ɛmɛ cualɛ ya, nɛmɛ cualɛ ŋa. Wi̱i̱ kä mat kɛl i̱ bɛ i̱ nöŋ ya, bɛ i̱ nöŋ yaŋ. A jɛn ciöt yaŋ ɛnɔ, bɛ i̱ nöŋ yaŋ. Dɔ̱diɛn ɛmɛ, ha kɛ hɔ. Cualɛ hɔ ɛnɔ mɔ. Min ɛ ka̱m min mathin. Hɔk. Ka, ka, ka. Bɛ i̱ nöŋ, bɛ i̱ nöŋ hɔk. Wanɛ kä mi dɔ̱diɛn ɛmɛ. Cu ja pɛr wi̱c ni ciaŋ bi ja tuk kɛ min nhiam. Bi rɛw lɛ lath bi kulɛ naŋ bɛ i̱ nöŋ hɔ ɛnɔ mɔ. Nɛmɛ ɛ da kɛ ɛ kɛ la. Dɛ, l, dɛ, l, dɛl. Bɛ i̱ nöŋ dɛl kɛ thok Naath. Dɛl. Mɛni nɛmɛ nyɔk kɛ kɛk bɛ. Da kɛ ɛ kɛ ta. Bɛ i̱ nöŋ mi cuali, bɛ i̱ nöŋ mi cuali dit. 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 Bɛ i̱ nöŋ dit. Dit kɛ ti ŋuan. Tha̱a̱ŋ guäthni dee naŋ i̱ det. Ta̱a̱ kɛ det. Kɛ det kɛ kɛnɛ det kä kɛ different. Ti kɛn kɛ dɛɛk. Mi ɛ det kä bi naŋ kɛ jɛn da̱a̱ mɛ. Da, ɛ, ta, det. Mi kɛ det kɛ bi naŋ ci det lɛli i̱ kɛ det kɛ. Yeah, I think it can work. Ku depend kä pronounce naŋ jɛ kiɛ jɔwdɛ mi da̱a̱ naŋ jɛ. Det kɛnɛ det. Nɛmɛ ɛ det, nɛmɛ ɛ det. Wanɛ kä nɛmɛ, nɛmɛ ra kɛ ɔ kɛ a. Ala a kɛl mi ca mat a dɔ̱diɛn bɛ i̱ nöŋ mi cuali a. Cuali ŋu nɛmɛ cuali rɔa. Bi mam mathin. Ruam, ruam, ruam. Bɛ i̱ nöŋ ruam gua̱a̱th ɛmɔ. Bɛ i̱ nöŋ ruam. Nɛmɛ dee la duɔ̱ɔ̱p mi dee thia̱k kɛ ji̱ gua̱a̱th dan go̱o̱ri jɛn ɔ deri thok, deri ŋa̱c kɛ jɛ. Bi kɔn cuɔ̱ŋ kä jɛ listen ɛmɛ. Min lo̱c jɔk bɛ kɛ jɔak juak bi nyɔk mi guic jɛ bi rɔɔdu moc kɛ riet bä ti bi gɔ̱r, mi ji̱ ram mi go̱o̱r bi thok Nuɛri bi jɛ ŋa̱c. Banɛ nyɔk ji̱ kä listen dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.